u tshinyadzwa zwiṱitshi zwa bombo dza storage nga miḓalo zwo sia milambo na dziṅwe dzi-bitshi dzo ṱangana na maḓi a storage masipalani wa eThekwini. Vhamasipala vha ri hu na mvelaphanḓa ya vhuḓi swikela zwino hune vho no kona u lugisa bombo nṋa ho kalelwa Kingsway 2, Blue Lagoon, Laguna khathihi na Amazimtoti. Naho zwo ralo tshiṱitshi tsha bombo tsha Ohlange tshi kha ḓi lugisiwa zwi zwa khou sia bitshi ḓivheaho vhukuma ine ya daleleswa ya Umhlanga yo valiwa. Vhamasipala vha ri bitshi dzi ḓivheaho vhukuma dzo valiwaho ndi ya North Point, Ushaka na Eddington, ngeno ya Omdloti thungu ya phenela shango ya devhula ya ḓorobo ya Durban na yone yo valiwa. Vhamasipala vha ri madamu a u bambela a South Beach o valiwa. Vhamasipala wa eThekwini vho khwaṱhisa tsireledzo nga tshino tshifhinga tsha maḓuvha a u ḓiphina. Mapholisa vha madana mavhili vha ḓo ḓadzisa kha mbalo ya mapholisa vhane vha ḓo thusa nga uri maḓuvha o awela na u ḓimvumvusa. Dziṅwe dza dzi-bitshi dzine dza kha ḓivha dzo valiwa tshipembe ya ḓorobo ya Durban dzi katela ya Umgavhava, Venkelspruit khathihi na Brenton. Vhamasipala vha ri vha khou shumisana na zwiimiswa zwo ḓiimisaho nga zwoṱhe u ita ndingo kha maḓi a re dzi-bitshini.